Шундай қатын қыҙҙар килә был донъяға. Уларҙың юралыуында, бар булыуында илаһи көстөң, илаһи уттың ҡатнашы күҙгә бәрелеп тора. Улар иң бейектә саҡтала ерҙән айырылмайҙар. Иң түбәнгә төшкәндә лә түбәнлеккә төшмәйҙәр, хурлыҡҡа батмайҙар. Юғалтыуҙар кисергәндә юғалып ҡалмайҙар. Башҡортостандың халыҡ шағиры Мостай Кәрим. Урамда ҡыш, буран ҡотора. Мейестә ут дөрләй. Ғәли апай әкрен генә ырыу тарихы, туған-тыумаса тураһындағы хәтирәләр йомғағын һүтә. Уны ышым ғына тыңлап ултырған Ғилметдин ағай халыҡ йырҙарын көйләй. Әбйәлил районы Рәхмәт ауылы ҡыҙында башҡорт теленә һөйөү нәҡ ғаиләлә бөрөләнә. Фирдәүес Ғилметдин ҡыҙы Хисамиддинова 1950 йылдың 1 ғинуарында Әбйәлил районының Рәхмәт ауылында донъяға килә. Заманы өсөн алдынғы рус башҡорт мәктәбендә белем ала. Уҡыу уға тәүҙә ауыр бирелә. Атайым әйтә бит, «Я, ҡыҙым, уҡып күрһәт әле, нимә уҡырға өйрәндең инде». Шунан хәҙер өлкән әлифба була торғайны, тышында бер ҡыҙыҡай ултыра торған, шулай ҡулын ғына күтәреп инде. Шул әлифбаны килтереп һалып, хәҙер атайым бит асса, мин уҡыйым, бит асса, мин уҡыйым, өсөнсөһөн һәм китапты бөтә яҙҙым. Тип әйтер инем, һәм бер мәл атайым күреп ҡалған. Мин баҡ тиһәң, теге бала кеше алдай белмәй бит инде. Китапҡа ҡарамай ғына. Ҡарап алам да, миҫал өсөн, унда әтәс. Әтәс тураһындағы тексты, шул биттә ниндәй һүҙҙәр, ниндәй һөйләм бармы, нимә уҡыйым да бирәм икән. Артабан икенсе бит. Һәм бала кеше алдай белмәгәс, мин атайымның унда йөҙөнә ҡарап тороп уҡыйым икән. Шулай итеп, минең уҡый белмәгәнемде атайым белеп ҡалды. Шунан был миңә әйтә, был ниндәй хәреф? Миңә күрһәтеп һорай. Мин хәреф танымайым икән. Шунан инде хәҙер атайым шул ҙур әлифбамен шап иттереп башыма уҡты. Шунан һуң уҡырға өйрәндем. 1970 йылда Белорет педагогия училищеһын ҡыҙыл дипломға тамамлағандан һуң Фирдәүес Өфөгә юллана. Ул замандарҙа баш ҡала ауыл балаһын ҡолас йәйеп ҡаршыларға ашыҡмай. Башҡорт дәүләт университетында уның документтарын ҡабул итмәгәс, ныҡыш ҡыҙ республиканың мәғариф министрының үҙенә юллана. Фатима Мостафина уға йүнәлеш ҡағыҙы бирә лә бит, университетта документтарын барыбер алмайҙар. Сәмсел ҡыҙ яңы ғына асылған Башҡорт дәүләт педагогия институтына уҡырға инә. Бында мин шул тиклем яратып уҡыным. Һәм мин ана шул яратып уҡығас, беренсе курстан алып, мин теге фәнни ойошмаларға йөрөнөм. Пединститут мына миңә үҙенә күрә теге уҡытыусы итеү генә түгел, но фәнгә барыбер мине индерҙе. Һәр ваҡыт ниндәйҙер яңылыҡ асырға яратҡан Фирдәүес парашют менән һикерергә хыяллана. Үткер башҡорт ҡыҙы хыялдарын тормошҡа ашыра торған көслө заттарҙан. Фирдәүес тәүәккәлләп, ашҡынып, Өфө аэроклубына йүнәлә. Ул үҙ ғүмерендә 38 тапҡыр һикерә. Булыр бала бишектән тиҙәр. Фирдәүес Хисамиддинова институтта уҡыған йылдарында уҡ башҡаларҙан айырылып тора. Оло маҡсаттар ҡуйып, алға ынтылған егәрле ҡыҙ Мәскәүҙә симпозиумда сығыш яһай. Уның башҡорт теле диалекттарына арналған доклады оло ҡыҙыҡһыныу уята. Нәҡ шунда башына ситсаяулыҡ бәйләгән аналитик фекерле ауыл ҡыҙын күренекле ғалим Әҙһәм Тенишев үҙенә аспирантураға саҡыра. Үҙем дә даже белмәйем. Был симпозиумдың шул тиклем теге юғары кимәлдә икән. Ну, теге студент, ҡайҙан белһен ул? Һонда академиктар ултырған, членкорҙар, билдәле ғалимдар. Мин тегеләрҙең алдына сыҡтым да, теге дәфтәр битенә яҙылған, но, оҙон итеп яҙғанмын. Шул биткә яҙған докладымды поставленным артистичным голосом инде важная такая докладымды уҡып сыҡтым да. Ана шул сығышымды
Советский тюркологияның редакторы менің қолымдан келіп алып кетті. Институтты кызыл диплом менән тамамлагас, яшь белгесте авылга эшкә ебәрәләр. Ул хезмәт юлын Белорет, Авыргазы райондарында башлай, кияүгә сыга. Максатлы кызга авыл уфуктары тар тоела. Ул авырлы көйө СССР Фәннәр академияһының Тел гыйлеме институты аспирантураһына укырга инә. Фәнгә булган ынтылыш барлык кәртәләрдә емерер көскә ия. Ул кесе өлкән гыйльми хезмәткәрдән институттың директоры вазифаһына тиклем күтәрелә. Галимдар безнең уникум. Һәр береһе уларның бөек. Һәр береһе үден бөек ханай. Һәм ысынлап та бездә мәсәлән шул тиклем улар шуга һәркем бер өлкәнең белгесе. Галим бит ул әлеңгә балала. Һәм шул вакытта әсәләк үк. Менә бала, катын бала таба бит инде. Ул бала тапканы шу балаһының кайда куярга белмәй нишләп йөгереп йөри бит. Безнең галимдар да бәләкәй генә китап язалау, шуны сыгарайым дип йөгереп йөри. Ана шу китабын сыгарһаң, ул инде һинең уны эрләп талганыңды оныта ул, шу кайы сакта катырак әйткәнеңде лә. Ягъни галимдар менән эшләүе кыен да, шул ук вакытта менә күңелгә рәхәт. Мин улардан аңлайым, мин үдем галим. Улар мин аңлай. Минең бөтә эшем фән. Ана шу бер мәкалә язам, китап язам. Менә безнең коллектив бөтәһе шулай. Менә бөтәһе шулай. Шуның өчен менә нисек уларда яратмайың? Нисек уларды ихтирам итмәйң? Нисек уларга шарттар булдырга тырышмайың? Фирдәүс Гыйлметдин кызы 1980 елда вакытынан алда кандидатлык, 1993 елда докторлык диссертациясын яклай. Егәрле галимә бер генә юнәлештә эшләүде хушһынмай. Башкорт дәүләт педагогия институтын иң беренчеләрдән булып тамамлаусы. Улар араһынан сыккан иң беренче фән кандидаты, фән докторы, тәүге профессорларның береһенең туган институтына эшкә сакырылуы табигый хәл. Ул өлкән укытучы, доцент, профессор, декан булып эшләй. Нәкъ уның олы тырышлыгы менән институтта башкорт әдәбияты һәм мәдәнияте кафедралары, башкорт филологияһы факультеты асыла һәм ул иң алдынгы факультетларның береһенә әйләнә. Кайһы гына авылга бармаһам да, мин һораймларның һездә аралар ниндәй? Һездең ана шул табынган кошыгыз, әйтәйек, табынган агасыгыз, уран, тамгалар, менә шуларды мин кызыксынып, элек-электән менә Белорет педучилищесында укыган вакыттан ук мин шуларга кызыксындым инде. Кызлар бит инде элек бер-беренә кунакка йөрүшә. Педучилищедан я миңа киләләр, я ана шу инженер буйларына китәбез бит инде. Шунда минең әхирәттең әсәһе әйтә бит инде. Фирдәүс кәбәркәнән бакырсаны индер бит инде. Мин хәзер унан аңланым Фирдәүс һәм индер. Кәбәркән аңламайым, бакырсан аңламайым. Шунан кире индем, был нимә була ул? Һәм булар миңа аңлатты бит инде, нимә икәнлеген. Менә шулай итеп, үзенә күрә теге халкыбызның тел байлыгы, менә шул тиклем улар мине ялып итте. Теге кызыксыну тойгыһы. Башлык булһаң, башлы бул, йырылмас кашлы бул ди халык. Җитәкче буларак Фирдәүс Гыйлметдинны гамәленә күрә әмәлен таба белгән көчле заттардан. Юкка гына мени, уның эш тәҗрибәһен өйрәнү өчен Рәсәйнең Мәгариф министрлыгы Өфөлә бөтә Рәсәй конференцияһы үткәрә. Республиканың югары уку йортларында башкорт инглиз, башкорт төрек, башкорт немец, башкорт теле, Башкортстан тарихы һәм мәдәнияте бүлектәре асылуы абруйлы галимәнең хезмәт имештәре. Телебезнең байлыгын дөнья кимәленә сыгарырга тәвәккәллек иткән шәхестәрнең тәүгеһе ул Фирдәүс Хисаметдинова. Ул халкының асыл хүз байлыгын, тарихын арттырмай да, кәметмәй дә сагылдыра. Мин бик рухлы дип әйтәм инде. Гаиләле һәм бик рухлы авылда туганмын, һәм үскәнмен. Менә безнең авылда һәр бер ундагы кывак, һәр бер таш, һәр бер тау вакыйгалар менән теге ярылып, тулып ята. Менә без бәләкәй сакта без еләккә барабыз, әбидәргә ярып, әсәйдәргә ярып. Хәзер бер тына еләк ябыз да, ултырабыз, мәсәлән, таштыгамы, агас төбенәме, булар һөйләйдәр. Менә ташта әлләгем теге олатай яки әлләгем әби яткан казактарга атып һөйләйдәр бит инде.
Безгә кызык хорай башлайбыз. Булар бөтәһен дә һөйләй башлайлар. Галима Венгрия, Германия, Франция, Түркия, Япония, Казакстанда башкортса сыгыш яһап, туган теленең матурлыгын күрһәтә, уга карата мөхәббәт уята. Беренче башкорт курултаенда немец галимәһе Маргарет Эрсенраштың саф башкорт телендә сыгыш яһавын мөгаен күптәр хәтерләйдер. Germanyalar Başkort dilini gitti öğrene başladım. Hem Tukkan Üsüncü yılın Mart ayında uzun bilen Başkortça kıskırıp söyleşi başlanım. Наконец, в марте я начал громко разговаривать на башкирском языке. Hatta üyümde Yüler diken isim de aldım. Берлин қалаһында башкорт телен өйрәнү буенча махсус курстар асылуы Фирдәүс Гыйлметдин кызының исеме менән бәйле. Немец галимдарының башкорт теленә булган һөюе тәү сиратта галимәгә карата улы ихтирам билдәһе итеп кабул ителә. Халкын ихлас яраткан кешеләр генә башкаларда ла шул хисте тудыра ала. Фирдәүс ханымның студентлары Башкортстан менән танышырга улы теләк белдерә. Бишәүһе башкорттар буенча якланы магистрлык диссертациялар. Берәүһе искитмәле ул фильм төшергән. Башкорт хатынының бер көне. Һәм мин аның презентациясына бардым. Бу Берлиндә презентация үткәрде. Бәй, бу матур иттереп башкорт күлдәген кәзәки киеп алган презентацияга теге кызыкай инде. Шуннан мин әйтәм, Антония был кайдан? Ә мин бер янда хатып алдым ти. Һин бит әйттең ти, башкорт костюмы иң матур костюм дип. 1995 елда Фирдәүс Гыйлметдин кызы Башкортстандың мәгариф министры итеп тәгаенләнә. Илем, телем, халкым, республикам дип янган олы шәхес тагыла кылас яеп эшкә егелә. Республика мәктәпләрен йөреп сыга, авария хәлендәге искергән уку йортларының исемлеге төзелә. Нәкъ ошо елларда Башкортстан мәгарифен үстерү концепциясының проекты эшләнә. Тоткан урындан һындырган сактары ла була. Уның уңыш казаныштары 7 кат тир аша, халкы өчен йөрәк әрнүләре аша килә. Халыкта бит юкка гына иген йер һуына түгел, тир һуына үсә тимәй бит. Минең нинди хыялдарым бар ине. 3 елда шуларды үземсә тормышка ашырдым. Ягъни мактанып та әйтә алам дип әйтәм инде. Бүгенге көндә калаларда, район үзәкләрдә башкорт гимназиялары, лицейлары бар икән, уларда минең өлешем булуына мин куанам. Әгәр дә республикала халык бар икән, кемдер яшәй икән, уларның мәктәбе булырга тиеш дип мин ханаем, шулай бит инде. Шуның өчен теге башкорт гимназияларын гына түгел, әйтәйек, шул ук вакытта татар, сыуаш, марый, мордва, удмурттарга ла гимназиялар асуда. Ә инде бу педучилищеләр, педколледжларда улар өчен төркемдәр асуда, менә минең осырыма туры килде. Моның менән мин шулай горурланам. Башкортстандың дәүләт йыелышы курултай депутаты, Башкортстан катын-кызлар союзы рәисе, Башкорт катын-кызлар җәмгыяте итәкчесе, Фирдәүс Гыйлметдин кызының эшләгән урындарын, хезмәтләрен ханап китү өчен генә лә әллә күпме вакыт кирәк. Нисек өлгерә лә, кайдан вакытын таба? Миңа уның менән сит илдәрдә, халыкара форумнарда һәм съездларда республикабызның катын-кызларын һәм башкорт катыннарын күрһәтү бәхете тиде. Һәм уның ошо республикабыздагы катын-кызларын берләштерүдәге, яшьләребезне тәрбияләүдәге, уларга өлгү булудагы эшен әлбиттә баһалап беткәһед. Халкыбызның ардаклы галимәһе катын-кызлар өчен генә түгел, ир-аттар өчен дә яшәү өлгеһе булырдай көчле шәхес. Ул үз гомерендә 5 йорт халган. Фирдәүс Гыйлметдин кызы мисалында Рәсүл Гамзатовтың иң көчле ир-ат, ул катын-кыз дигән һүзләренә тагыла бер инанаһың. Галимә улдары Тимур менән Нур, уларның гаиләләре, ияндәре өчен янын бирергә әзер әсәй, өләсәйләр. Бана-банаһы кейеп дип атала күрәгезме? Уны харык йөнен кыркып алалар, шуныга өстенә эсе һыу куялар, шунан аны нык итеп кагып, менә шулай кейеп эшләйдә. Рәми Гарипов бар һөнәрдән авыр һүз эше дигән. Халыктың асыл һүз байлыгы аша сал тарихты гадел сагылдыру көчле рухлылар эше.
Фирдәүс Хисемиддинова Өфө тарих, тел һәм әдәбият институтында 1998 елда эшләй башлай. 2005 елдан әлеге көнгә тиклем уның алыштыргыһыз директоры. Ул чит илдәрдә бигрәк тә Төркия илдәрдә, Орта Азия, Төркиялә эшләгән кеше, лекциялар укыган кеше, шуннан инде Европала, Германияла эшләгән, актив эшләгән галимебез, унда ул башкорт теле буенча китап дәреслек сагран кеше Бонн университетында. Һәм инде менә бу күрһәтеп тора. Зур галим, ул мобильный булып, үткен илдән дә чит илдәрдә дә булырга тиеш, бүрегә тиеш фәндә һәм Фирдәүс монда актив катнаша. Әйтеп торам, ул чит илдәрдә конференцияларга аны сакыралар, пленар докладларга, һәм еш кына ул ундала безнең Башкортстан, Рәсәй һәм күрһәтә. Галимәнең бүгенге эшмәкәрлеге тарихи фонетика, ер-һыу атамалары, халык медицинаһы, башкортларның им-тумы, мифологияһы менән бәйле. Фирдәүс Гыйльметдин кызы 10 кандидатлык, 3 докторлык диссертация җитәкчесе. Ул 400дән ашу гыйльми хезмәт, шул исәптән 80гә якын китап бастыра. 300дән ашу гыйльми методик хезмәте сит илдәрдә дөнья күрә. Безнең институт елда бер 40лап китап сыгара, әйбет. Шуның өчен теге безнең продукция һәм ул бик бай, күп. Әмма шулар рахында ысынлап та, менә минең сәтеге институт тарихына инә торган 2 зур хезмәт бар. Сыгып беткәннәре, әле сыгып бетмәгәннәре лә бар инде. Мәсәлән, башкорт халкының тарихы, башкорт халкы тарихы. Ул 7 том һәм 8 уның документаль кушымтаһы бар. Менә ошондай томда. Ямгыһы 15 том килеп сыга. Менә был 15 томды сыгару, иң тәүдә язу, редакторлау, сыгару, ул шул тиклем авыр булды. Шәркыятчыларның 10-нчы съездына килгән Осетин әйтә. Тик һеҙҙе битте Рәсәйҙең дәүләт премияһына тәҡдим итергә кәрәк. Ошу заманда шундай 15 томлык бер халык тураһында һеҙ китап сығарғанығыҙ. Икенсе зур хеҙмәтебеҙ тураһында әйтеп китәм. Башҡорт теленең академик һүҙлеге. Башҡорт халҡы тарихы кеүек, Рәсәйҙә беҙ беренселәрҙән эшләнек. Теге бында маҡтанып та әйтмәйем, беҙ өлгөрҙөк. Академик һүҙлегебеҙ 4 телдә. Ундай һүҙлек әле юҡ. Менә безнең башҡорт телендә аңлатма бирелә, ул аңлатмалы һүҙлек бит инде. Урыҫ теленә тәржемә ителә, һәм әйтәйек 3-нче, унда инглиз теле. 4-нче тел, унда төрк теле. 10 томлык һүҙлек булараҡ, ул әлбиттә зур хеҙмәт. Уның бөгөнгө көндә 6-һы сыҡты, менә Алла бирһә 7-нчеһен алабыҙ, һәм безгә ҡала 3 том сығарырға. Үҙенә күрә халҡыбыҙҙың теленә, мин уйлайым, һәйкәл ул. Туған теленең моңона, матурлығына ғашиҡ Ғалимә башҡорт телен үҫтереү өсөн ваҡытын да, көсөн дә йәлләмәй. Телевидениела тәүгеләрҙән булып, башҡорт телен өйрәнәбеҙ тапшырыуын алып бара. Республика ауылдары тарихына арналған программаларҙы әҙерләүҙә лә уның хеҙмәте баһалап бөткөһөҙ. Олата бабанан ҡалған ҡомартҡыларҙы һаҡлап, балалар күреп үтһен, белһендәр, менә беҙҙең халҡыбыҙҙың тибинде. Рәсәй, Башҡортостан фәненең атҡаҙанған эшмәкәре, халыҡтар дуҫлығы һәм Салауат Юлаев ордендары менән бүләкләнгән оло Ғалимә ата-бабалар төйәген, әбйәлилен бөгөн дә ташламай. 1864 йылда 3 башҡорт мәктәбе асыла, урыҫ башҡорт мәктәбе асыла. Береһе Темәстә, береһе беҙҙең ауыл, Рәхмәт ауылы. Һәм 3-нсеһе Илтабан тигән Учалы районындағы бер ауылда. Беҙҙең ауылда Сибай кантондың ставкаһы булған. Теге 6-нсы кантондың башлығы Сибай кантон Верхнуралда йәшәмәгән, шул башҡорт ауылында йәшәгән. Һәм шул ауылға ана шул урыҫ башҡорт мәктәбен асҡан. Халҡыбыҙ вуздарға инмәһәләр дә, ана шул ҡанға һеңепме, күңелгә һеңепме, белемгә ынтылыу, ана шул бөтә легенда, бөтә риүәйәттәрҙе һаҡлап, бала-сағаға тапшырыу булған. Ғалимә тыуған мәктәбенә ярҙам итә. Талантлы балалар өсөн үҙ стипендияһын булдырған. Был юла 10 йылдан ашыу һаҡланып килә. Бөгөн уның 34 стипендианты бар. 95 йылда Фирдәүс Гыйльметдиновнаның тырышлығы менән беҙҙең ауылда
9 еллык мәктәп булдырылды. 10 елдан һуң инде. Уның ярдәмендә проект эшләнеп, менә шундый зур, бүтән заман талаптарына ярашлы 132 урынлык мәктәп асылды. Фирдәүс Гыйльметдиновна безне тагыла үзенең менә дәрте менән дәртләндерә. Контрольдә тота. Шуга без һәр вакыт уга тиңәшергә тырышабыз. Рәхмәт халкы өчен Фирдәүс Гыйльметдин кызының авылга кайтуы һәр вакыт олы вакыйга. Әбьялил районының фольклор ансамбльдәре уны йыр-моң менән зурлап, яратып каршы ала. Башкортстаныбыздағы алтын гына бидәүс. Башкортстаныбыздағы алтын гына бидәүс. Ничек булган бала сактагы Фирдәүс, әллә шул ук Фирдәүс минең өчен шулай дип уйлайм. Ул беркемдә лә теге һин улай, мин һин булай дип теге айырып карамай, бөтәһе лә уның өчен тигез. Менә безнең авылда шундай итеп данланы. Рәхмәт дигән бер генә бер теге алда башкорт, менә Фирдәүс дигән бер генә бер теге инде Башкортстанда ул ханаулы бит. Ундайдар бик кирәктәр. Байымга барһала, монда килһәлә бүтән кеше менән ябай. Бердәм профессор мен тормайын. Шу әйтәм дә элекке мак, элекке Фирдәүс. Авылда мәсет төзү эшен башлаган Галимә дин йортында ла көтүп алынган кунак. Укытучының иң төп горурлыгы уның укучылары. Фирдәүс Гыйльметдин кызы улар тураһында сәгатьләр буе һөйләргә әзер. Кояшлы укытучыларын укучылары ла хөрмәт итә. Эргәңдә шундай белемле һәм киң даирәле тибетек шәхес булганга инде бер инде яшьтәр шундай бар дөньябызды онытып, уның куласында һәр вакытта зур теләк белән эшләндек. Хәзер инде 30 елдан ашу гомер узһала, безнең ошо беренче танышудан бер дә бәйләнештә үткән юк, һәм шулай ук мин үземнең остазымды укытучым итеп һаманда мин аны кабул итәм, һәм укытучым тиешле кәңәшләр бирә икән, һәм уның кәңәшләренең шундай безгә кирәклеген тоям. Фирдәүс гарәп теленнән тәрҗемә иткәндә ожмах дигәнде аңлата. Билдәле Галимәнең исеменә тап килә. Бар йөрәген, халкының тарихын өйрәнүгә багышлаган шәхестең күңеле ожмах кебек матур. Бер нәмәгә зарланмай, үз көсе менән олы уңыштарга өлгәшкән Рәхмәт авылы кызы менән дөнья кимәлендә билдәле галимдар да хуклануын яшермәй. Фирдәүс ханымы да шунда 25 yıldır biləmin. Ул köp işlerde konferensiyalar topladı. O kişilerini yaxşı bilə. Kim ne işley onu yaxşı bilə. Onlarını birge getirip fikirlerinin östüre. Фирдәүс Хисметдинова кайда гына барһа ла туган иле менән бәйле урындар, шәхестәр эзләй. Венгрияла башкорттың үз бөек шәхесе Әхмәтзәки Вәлиди, Абдулкадир Инан, Галимьян Таган, Илсе Гайсаны йырлап йөргән урамдар буйлап үткәндә, күңеле халык моңы менән тулы Галимә йырламай ничек түзәр. Башкаланың этнографик авылы Галимәнең яраткан урындарының береһе, көтелмәгән очрашулар майданы ла ул. Германияда яшәүче эшкуар Ирек Баешев Лейпциг музеенда башкорт бүлеген асу эше менән янып йөрий. Музей сабы. Ниндәй музей? Лейпцигта музей сабы. Башкорт музее. Башкорт музее бидән. О, молодец. Авылдаштары Галимәне яратып, кояшлы Фирдәүс дип йөртә. Һәм улар менән ризалашмау мөмкин түгел. Йөзендә һәр вакыт нур балкыган Фирдәүс Гыйльметдин кызы Хисаметдинова күңеленә бар галәмде һәйдереп,
милләте өсөн янен бирергә әҙер ҡояшлы оло ғалимә, күбәләк ырыуын бөтә донъяға таныткан бөйөк шәхес.